permiso, cabrón. Nos metemos adentro y aquí le vamos a pedir permiso. Puta, que ya. No me van a agarrar un par de balazos, puta. Vamos a ir despacio, con las manos arriba. Pasa adelante vos, pues. Vos cerrar el paso. Porque entonces hay que dejarlo cerrado. Será vos. El niño dijo ahí tiene que ser. Aquí hay basura. Yo creo que entrando alguien nos va a cobrar. Solo que esto hay que cerrar. Vos filmá aquí, nos vamos a estar ahí acá en la cámara. No está bien aquí, ¿verdad? Aquí estoy bien. No más, no queremos más. Ahí estoy, ¿verdad? Aquí cuando dejaron, Sí. le dije que no va a estar muy aguado y le digo, bueno. Y para la casa. Pero aquí nos vamos recto, ¿verdad? Sí, este caminito no, este caminito, mire, está bien atravesado. Allá se termina, dale, Mike. Dale. Dale, adelante. Y hasta la cascada no llegamos en la moto. Ya está lleno, Mike. Y es que atrás de mí. Y la camioneta aquí va a dar vuelta. Pues dice aquí que solo esta calle no es calle libre, que esta es privada, solo de Sí, yo nosotros. sé, yo sé. Esta no es de nosotros. Más acá, Jorge. Entonces, allá no hay, ¿dónde? Ahí va Charlie de ajolotado, ¿ves? Ya lo vamos a alcanzar. ¿Cuál calle dice? La de líneas para allá está bien hoyosa. De veras. Bien.